Dia di tengah-tengah berada di kamarnya mengarang kitab, masuk tanpa izin. Ketika masuk tanpa izin dan dibuka daripada kamarnya Habib Abdul Hajjaj, seluruh kamarnya itu penuh dengan mata. Mata yang penuh dan ada kolam yang berdiri sendiri di atas kitabnya dan menulis daripada karangannya. Dan tadi itu didiktekan untuk ditulis. Maka orang itu melihat keadaan itu pingsan. Nah, dia pingsan karena dia tidak mau izin ketika sudah dilarang seperti itu. Kemudian ketika beliau umur 37 tahun, beliau menjalankan ibadah haji yang pertama kali. Ya, ketika beliau menjalankan ibadah haji yang pertama kali, maka diiringi dengan para murid-muridnya menjalankan ibadah haji, memasuki daripada jalan ke Yaman sampai ke Mekah Mukarramah dan kemudian di Madinah Munawwarah. Di sana disambut oleh para alim ulama. Ya, tapi Habib Abdul Hajjaj bagaimana kebiasaan ulama syarif, pakaiannya sangat sederhana, tidak bermewah-mewah. Memang itulah kebiasaan daripada ulama-ulama Hadramut. Ketika beliau telah selesai menjalankan ibadah haji di Mekah Mukarramah sebagaimana yang dilaksanakan seluruh manasik, maka beliau melanjutkan perjalanannya ke Madinah Munawwarah. Sampai di kota Madinah Munawwarah, beliau bersama rombongannya berada di Subakul Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan memberikan salam kepada kakek beliau junjungan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ketika Al-Habib Abdullah Al-Hajjaj menjalankan salat dan salam kepada Rasulullah, terdengar suara Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dari kubahnya menjawab secara langsung salam dari Habib Abdul Hajjaj dengan mengatakan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, semua orang yang berziarah mendengarkan langsung ucapan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tersebut. Sebagaimana qasidah yang dikarang oleh beliau menceritakan perjalanan daripada ibadah hajinya, ya, disampaikan menjalankan manasik dengan baik, kemudian beliau menjalankan perjalanan ke kota Madinah, ya, kemudian di sana waqafna wa sallamna ala khairil mursalin. Dalam cerita itu, ya, saya berdiri di depan daripada khairul mursalin, sebaik-baik daripada para nabi dan para rasul, dan aku memberikan salamnya dan salamku dijawab oleh beliau, dan sesungguhnya beliau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu hadir dan beliau hidup di kuburnya. Begitulah para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Lain dengan ibadah hajinya orang-orang sekarang ini. Banyak orang yang menjalankan ibadah haji, kata Habib Salim, berpuluh-puluh kali ibadah haji, sekalipun ya satu kali saja pun dalam ibadah hajinya tidak pernah melihat Rasulullah SAW akan dalam mimpinya. Dalam mimpi dan sekalipun tidak pernah melihat. Kenapa? Karena hajinya gelap. Atau ibadah hajinya kadang-kadang untuk piknik atau tamasya saja, bukan untuk ibadah dan tidak betul-betul membersihkan daripada hatinya. Coba lihat bagaimana Habib Abdul Hajjaj. Umurnya masih 37 tahun saat itu, tapi beliau menyaksikan langsung daripada Rasulullah SAW secara yaqabah dan dijawab langsung salamnya dan didengar oleh orang-orang yang ada di dalamnya. Kemudian para murid-muridnya banyak menerjemahkan daripada sejarah Al-Habib Abdul Hajjaj, dan salah satu yang bagus adalah apa yang telah disebutkan oleh Imam Ahmad bin Zain, salah satu anak muridnya yang disebut Ghayatul Qasd wal Murad, diterjemah oleh Imam Abdullah bin Ali Hajjaj. Muhammad bin Zain bin Sumit. Muhammad bin Zain bin Sumit, salah satu muridnya mengarang kitab ini Ghayatul Qasd wal Murad. Ya, kemudian Habib Abdul Hajjaj saat haji itu duduk di kota Madinah 40 hari. Dan di sana banyak sekali rahasia-rahasia ilahi yang dibukakan oleh beliau, dan akhirnya di akhir perjalanan haji tersebut mau meninggalkan kota Madinah, beliau mengarang sebuah qasidah yang masyhur dan melanjutkan perjalanan ke Tarim dan sampai ke Tarim dan sampai meninggal dunia di kota Tarim. نتكلمنا أكثر من ساعة، فمن التطويل نكتفي بهذا القدر، وما بقي نكمله في الليلة القادمة إن شاء الله. نتكلم عن صبر هذا الإمام العظيم ومنهجه وبعض كتبه وما يتعلق بذلك، سائلين الله تبارك وتعالى أن يزيد أعمالنا وأعمالكم بطاعة الله ورسوله، وأن ينفعنا بهذا الإمام العظيم ويوفقنا للسير على طريقته ومنهجه، وأن يوفق عاصينا للتوبة ومبصرنا للجد والإجتهاد والطاعة والعبادة. ونسأل الله أن يصلح لنا ولكم الأحوال الدينية والدنيوية
هذه وبهي قال هذا عظيم. Dia mengatakan saya sudah bicara lebih dari 1 jam. Kalau terlalu panjang nanti akhirnya orang bosan. Maka lebih baik saya cukupkan sekian. Nanti besok malam mesti ada majelis di Imam Bukhari, Imam Bukhari. Maka diharapkan untuk hadir. Saya akan lanjut pembicaraan saya tentang manhaj hidupnya Imam Abi Abdul Hajjaj, bagaimana salihahnya, kitabnya dan kelebihan beliau. Diharap insyaallah semuanya bisa hadir dan mengambil tutup dengan doa. Mudah-mudahan dikabulkan doanya insyaallah.